Atalo fatalo Samoa Entertainment TV ile amatanga nei fo ivaya so mai pia. Ele tamala a inga ile motele savai a tanga palolo atu polu nei ina ua mautinoa. Sapi sia me ta palolo le pole stonai. Mafatali ilo le pole sa amalamal tae ona leila. Eto e ta ilo amal mautinoa le palolo pe ona li patia mai. Ile afio anga isangone savai ele sunga yelu Leilua. Yelu pe na mai le tanga palolo na po. Kele la parolo ni ya wala kele parolo ka sanga ese woni ni samoni kele la parolo so tangata ya to tasi e pe o oe o le ase tele ni au ofu na mawaifu ya ile tele na te tala no mai ai ya e fa ofu ya u parolo ya iko ofu fai ma pero masi vole de pai como le rava e na o oe lautanga ya awa Kele la le me sava ini tau sanga a to tele ni sina ile sami. Ya kele ya o kele kaya ai kumu kaya ai sem kele si pico u kai sami mako ka ni se wari kele tolo E ta sa vali pe ta ini va. Ya sa vali ni ka ko le la kama ko la au sa vali ya Na ini tanga palolo atu I upolu nei na a fea ia sangone. Ya le va ko ai na ya va ai ma o mai ni la ko ai na ka palolo ai. Eu vou dar kai si u ta kai nei ngo fu si u ya. E ma como mai ni ka palolo. Ya ele to ta la ta ya wal na wote tele a. Ya ke le se me ka ya. O ka ngai. Na ilo se palolo tala tono po. Ma wala pa la se vai fai con me na. O ini sinu ula ta nei ina ile tua tule na ta fo il palolo I sala fai. Ile fa solo ma wa ngai le kusare ma e vai ku asau. O le te tele ayo le palolo mai sa vai il nei fo I masina mo o ile to tele to te tele fo I ile masina fo. Ua tuina mai nei le malo America Samoa se ava no ya Samoa tutotasi. E matua yana oloa ta wa ano manufasi. Mo se taimi e mata I tu waile saunga le mua na oloa I ta mafa atanga tole territory. O stasi le vaenga ta uol fontanga le atoa o Samoa. Ua wha mautino mai le teimine e pe on wha ata mai le fiongan palmia fia mena o mimta afa. Ile feilo ingam tu stala ile. O le avelea o tato oloa o le manfas. A Samoa isi fua wha ele leanga wha toanga. Le la wa mawal marienga I talinwanga le to e tala mai ai. Ia ma paunga le taimi. Awa me umai ai I fata wa inga ma le foi a vanoa wala tuai ia fu fa ele leanga ni po ausia a le tulanga ato toa ma le o producia ai o le o tala mai tu umai ma se taimi ngalu due ai ma lo e fa mautinoa o lo ato toa le ia ele tulanga o le scandal e tauna sia E ui watu ina maile ava noe le malo America Samoa po tutui le mamanua e avatua I tato ano manufasi peitai o lo iai fo e maltu unga o le au fai o na o lo e mawhai o na avatu I le territory peitai o sao nol fa tono le pulengo mtanga rengo fa to anga America Samoa le fionga solia mutini ina wotato fisilingia e na o lo lava o lo ola mati na e Samoa O lo au mai iai le avanoe abatuai mo le taimile nei mata I tuina I au fiai ia anopovi o fuamoa pisupo nga osi nei. Aile o mwhai ona abatu se mamoe manipovi masima o lo au mai fafo. Ele o mwhai foi ona abatu se mamoe I tutuila talu o lo tele le mamoe mai New Zealand o lo fata wai America Samoa. Ai o le tatala mai iai le avanoe fata wai ia o loa manufasia Samoa America Samoa. E mo le taimine e faawa wai ona mata I tu. Le saunga le mu o nā tau mawha. E ta ape mai whafolfontanga le ato Samoa. Ile whale tali malo le tau mea sina I mo ta ai. Ile fiafio le sofo raile. Ai o tau nua tifo ile a singa. Ile au malanga mai tutuila. O le a singa na taita iato ele taita I o le vang wha upwhai le HRPP. Le sunga tula e pasa ile le maliele nga o imana whai pule au fiai. Le sunga sa iliman malo keneti sio. Whai malo kika stowers. Papali inikoli hang. Le ala I pule li moni ayafi. Ma le au lango le tu o ngai ele malo e au fia ye sa fai pule taluai.
Mafaululunga o iai nei o se vaenga mtanga luenga le malo, maisi matai. Na moli mawina le tapena to le sua mafaalo alonga fa Samoa e le itua ngai. Mo le sa fa inga mai leisi tu, o le fionga le kovana sile le malo Amerika Samoa. Na amata mai le fai ungo le vai aso na toe foil au se fono mai se sae, vanga na ai isi fa aulo mtanga luenga. Olo o fa awa waipea ona fa mautu ngā luenga tutoe, ma toe fo iai ile moto fianga ile vai aso nei. Ua tanga e mamawai nei le mtanga luenga o leo mfalpuipui ana mtafa yoi matiu te tau ave, ile isi lua tau sanga o lumanai. Pita in sao nolo na suikom sina le sunga pali i Mona Lisa Keti, ina uafsilingia tu stala fa tau se isi taimia fa tama iaila au malosi fa soli tu la fono, ua ilima o leo. Peon sasa wai tau sanga utua nai, ai ole ao ngā whana lea e ngata mai ai, e lata ele lua se laula au malosi soli tu la fono so se tu ainga, sa au mai tu tonu, fa aputu, fa atasi, mawhana, e maua yoso fa inga leo. Mulmulia ne ai fa leanga ma avetia il moana loto. Sao nol suikom sina pali I, o le fono ata o malo le tau pulenga, e Commonwealth Heads of Government meeting, e tali malo ai Samoa I le lua o lua fa, le isile na o tu lo tapena ia ilmtanga luenga leo mfalpuipui. Ai o mai ai o malo e 5 sulfa langi, o lo oilalo le li o malo le tau pulenga mai lava I Afrika, Asia, Caribbeane, o le Pasifika ma Europa. O le fono lea e ta ilua tau sanga mauso e fea wa ilava malo e tali talu mai lea fivu se lau fitasi. Fono talu ai nei ulu afe sulvalu I Peletania. Mai o le afa ato e usu ai lea talu na afia le langi faa maitele le COVID-19 riva. O le aunga lava ina ia toe faa malo si au ili so tanga o malo. Ma toe fatu a vanoa ai olu itau motu pulango lumanai. Ai mol pui ngol saunga le mu. O malo ai o tatu tunu uli. Lea e au ai e leo whana wha asoli tu la fono. O la au malo sina au e au fi ai rifles, pistols, ma shotguns. O pulu whana e tusa maleono se lau valus fruono, mo whana ese na ave umalawa I leo ai tu whatu I tangata na avanea whana ni pepa tala o loa ili nā taimi. Sau no pali I o leisi au ngā la au malo sila tamai, pe o le whai ungol tausanga nei. O le amatanga fo I o le tausanga fau. E le fau le pemita sfulfa aso, ma le tolu sfulu aso, ai o pemita whainga aluenga. Lea uto e asa e whainga malo fau watula I mai nei, Amerika Samoa ai o Samoa, ma whaata mai. I le saunoanga ale fionga tumai tai palamia, I le whailo inga ale ato Samoa le vai Sene. O lea ua longo mai e le whainga malo Amerika Samoa, ua lata mai se taimi e tau fiele lato talo whapas. O le atatou se e atu lava I tūlanga o pēmita, whaavisenga ina I a pēmita o tangata whainga luenga, pēmita o le sefulu whaaso, ma le tau sefulu aso. Ai na whaalau tele fo ile mātou tala noanga I se tu fo ile e free the access I le vau Samoa e lua. Mai le nātia, o le foi e whaile nā tala I le tātou I tūlangi. Ai mai se lava le naunau mai o malo Australia ma New Zealand, ia tātou tangata whainga luenga. E naunau mai la ia tātou tangata whainga luenga. Ai le o ava noa tutusa tangata Pasifika, ma isi malo e ulufale I tutonu o Australia ma New Zealand. Ai pe o se manatula na o lea a matana momolu. A maua ale free foile mobility generally tutonu o le tūlangi. Ia, ewi e pe o le anganga e pe whaafewhewhe o le awa tu uma I tangata Pasifika e nofo I New Zealand ma Australia. Pe whewhewhe tutuila o le awa tu uma I tātou I nei nofo I alatou. Ai lei o te manatu. O le tātou whiwhi o ma tātou tau te nofo I tātou atunu. Ai nā alpau ale mea. O le maua o awa noa tātou te whewa I whaafhaingo whia free accessibility. Ia, malisi atu langa le fo ia e talo noa ina I le mele o le labor mobility a tātou tangata ia ave Australia ma New Zealand. Ia, ai le fo e tōk te sila whia. E mana o mia fo ia tangata whainga luenga mo tutuila. E mai se mo whale ia.
Ia pe o isi fo ila tūlanga na o lea sa whataltano ina. Mai sa o mai e fo isui o le company o le Starkist te whatalano ma le tātou malo ina. Ia ai o le tūlawa ia e vai e le tātou whenga malo e peifo en tātou tau mwhai atu ia i New Zealand ma Australia. Ina ia whaamauti noa o lo malu pui pui a le leia tātou tangata whenga luenga. O lo pui pui a lato wai a tau wha tangata whenga luenga. Ia ma o lo malu masao nga le mu mea o lo ngā lue ai. O Samoa e tasi lava e pe o na pepese ai tai o malo e lua pe tai. E tu mau lava pulenga o lo lima tai ia ia la whai ngā malo. Lau Samoa Entertainment TV mai pia malantau tua le amtangol nei fo i vai aso. Sfa poponga le aso atai au le alofa o le atua. Ai manuia tuengol nei fo i aso ngafua.